Ити сырдынан күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт ыытааччы мин Сардаана Худогизова. Биһиги бүгүн саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ Ленскэй куоракка кэлэн Сандал саас бырайыакпыт тынан үлэлээн эмиэ үлэбитин саҕалаан эрэбит. Мин билигин сэргэ эбии үөрэхтээһин киинин киинигэр кэлэн турабын. Аһааттыбар Александра Гаврильевна Войтович сэргэ эбии үөрэхтээһин киинин туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө сардан Александра. Үтүө сарданан. Дьэ бу сэргэ эбии үөрэхтээһин киинэ диэн тугуй? Баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Биһиги буолла бу оҕо эбии үөрэхтээһин тэрилтэтигэр Эргэҕэ айар куттен түмсүүлээхпит. Ол иһигэр биһиэхэ киирэр мода театра Людмила Николаевна Кононова аатынан халайааччылара Надежда Степанова уонна Лира Ефремова. Онна хахалы үҥкүү ансамбла Дьэрэҥкэй халайааччыта мин, онна Яна Терешкина. Хомус тэтим халайааччыта Олеся Павлова уонна быйылгыттан биһиэхэ хахалы фольклор киирдэ руководителя Симона Скрыбыкина. Ота Сергей бии үөрэхтээһин киинэ хаста хайысханан үлэлиир буолла? Аха, хаста хайысханан үлэлиир. Эти кыратык театр мода туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Людмила Николаевна Кононова диэн руководителлээх этибит. Хомойуохайын билин биһиги кытта оһох. Хүүр баһыла быйыл театрбыт юбилейный ыла. Кини боллаҕынан Аан маҥнай биһиэхэ кэлэн Ленскэй райоҥҥа биһиги хахалыы тыыҥҥа үөрэппитэ. Хахалыы туоҕа тыыны киллэрэн, бу хайдах ахалыы таҥаһа тигэргэ, оһуордарга, бу туоҕунан оҕуруонан үлэлииргэгин үлэлээбиппит. Ити хас сыллаахтан? Ити буоллаҕына 2007. Бес, 2005. Манык сахалыы таҥастары тигэн саҕалаатыгыт. Хакылы таҥастар деген хагалаабыппыт. Людмила Николаевна, Августина Николаевна Филиппова бииргэ төрүөх балта. Кини буоллаҕынан бэйэтэ наһаа талааннаах этэ. Оны ынырык талааннаах биһигити барытын ыраастык үлэлииргэ үөрэппитэ. Строго этэ. Инне диэхпин Ирдэбиллээх. Ирдэбиллээх, аха. Биир эмит кыра сыыһаны доҥордохпутунан улахан үлэҕэ да көрдөҕүнэн хос көтүттэр эрэтэ уонна хос олох оҥоттон оҥотторор буолан билигин биһиэхэ ити барыта хаалан ыраастык үлэлииргэ үөрэнэммит бу хылтан хылаайа хаҥа коллекциялары баар гынабыт. Аха, аха, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх дии. Кимниин тигэҕитий? Аха, биһи буоллаҕынан руководителлэр буолла Надежда Степановна Лира Ефремова де бу Лира Ефремова кини бу далбар хотун диэн мастерская шьем сами диэн бэйэтэ халайааччы группалаах булла. Ол иһигэр буоллаҕынан ити далбар хотуттар кэлэн биһиэхэ иистэнэллэр. Кинилэр биһиэхэ көмөлөһөллөр. Уонна бу үлүгэр таҥастары туохтара бартын кинилэр кытта тигэбит. Ити кыра хоско мин киирэн өҥөйдүм диэбит да наһаа үчүгэй кэрэ көстүүлээх, дьэрэкээн ойуулаах аҕалыы таҥас бэйэтэ эгэлгэтэ үүнэн турар. Ээ, үүнэн турар диэн дуо, ыйанан турар дии. Аха, ити барыта ол аата Далбар Хотун түмсүү илиитинэн оҥороллор, тигэн таһаараллар. Аха. Барыта биһиэти бу Далбар Хотуттарбыт көмөлөһөллөр, төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр. Оччо таҥас тигиитэ уонна өссө ону сэргэ Таҥас тигиитэ уонна эбии үҥкүү, хомус, фольклор. Күндү көрөөччүлэр, санатан этэбин, биһи аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Күөх экраҥҥытыгар WhatsApp нөмербитигэр баҕа санааҕытын, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Александра халгыы барыахха. Бу бэргэһэлэр, симэхтэр, аһаа тустарынан кэпсиэххэ да. Аха, бу буоллаҕынан хас биирдии таҥас барыта бэйэтэ коллекцияттан буоллаҕа дии. Бу холобур Туйаарыма Куо олоҥхо туруорбуппут 2012 сыллаахха Людмила Николаевна туруорбута. Ону бу барыта үксүн кинилэр үлэлэриттэн бу хаалан биһиэхэ маннык и пример, и туох музей курдук. Онно көрө-көрөбүт хайыыбыт. Бүгүн буоллаҕынан бу далбар хотунтар кэлэннэр эһиэхэ бу күндү көрөөччүлэргэ харысхал оҥорон көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Биһи буоллаҕынан сыболарга диэн элбэх харысхал оҥорон бэлэхтээбиппит. Ай, оччоҕуна биһи бу бу быһытар да? Быһытар харысхал оҥорон көрдөрүөхпүт да? Күндү көрөөччүлэр, билигин бу харысхал хайдах оҥоһулларын көрүөхпүт. Биһиэхэ харысхалы ким көрдөрүөҕэй? Харысхалы биһиэхэ бүгүн Галина Алексеевна Захарова көрдөрөр. Галина Алексеевна аттытыгар баран олоруоххайыҥ. Далбар хотун түмсүү кыттыылаахтара үтүө сарсыарданан! Наачыды бары мустан олороллор. Күндү көрөөччүлэр бу билигин харысхал оҥоруутун хайдах оҥоһулларын билин эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Аттыгар баран олоруохха. Галина Алексеевна үтүө сырданан. Үтүө күннэн. Дьэ, эн аттыгар ааттаан суолан кэлэн олордум. Билигин биһиги маннык харысхал оҥоробут. Харысхал оҥоробут. Бу субуоларга анаан диэн оҥоробут. Би оҥорбуппут элбэхтик, элбэҕи туттарбыппыт. Олорбут тустарыгар күстээх, күдэхтээх буолалларыгар кытаанах санаалаах буолалларыгар диэн. Ону биһи бу далбардар манна бары медиум мустан истэнэбит. Сахалыы халадаайбытын, барытын бэйэбит тиктэбит. Манна үҥкүүһүттэргэ көмөлөһөбүт. Бары үөрэ-көтө кэлэбит. Бары пенсияҕа бочуоттаах пенсия олоробут. Ол иһин дьарыкпыт иис. Үчүгэй баайы бары көхтөөх баайылар кыргыттарын, далбардарым. Оннук это бу бу кэлин ааспыт дьоннорбут. Аны үөрэ-көтө кэлэбит. Аны бириэмэлээхпит бары үөрэ-көтө иистэнэ кэлэбит. Бары атын-атын дьарыктаахпыт. Дьэ, тохтон хаҕалыыбытый харысхалбытын? Харысхалбытын буолла бу кожа ылабыт, кожа таһаҕалыыбыт уонна бу тухтар беляшкалар тигэбит. Манна биэс харахтаах харысхал буолар. Петелькэтин тигэбит уонна эбэһээт бу сылгы сиэлиттэн туох баар булуохтаах. Бу сылгыҥ саамай күстээх туох кыыл буолар, дьиэ кыыла. Бу манныгынан эмиэ туохтарым бу далбардарым бары дьарыктаналлар. Кинилэргэ ымкааҥы көрдөрөбүн, кинилэр наһаа үчүгэй дьарыктан. Бу Галина Феофановна оҥорор. Кинити баар. Бу бэйэм оҥорбутум. Мин бэйэм аҕам сылгыһыт этэ үйэтин тухары. Ол иһин бу сылгыны туохтааммын наһаа үөрэ-көтө бу хотуртаат былырыын оҥорбутум. Үрбэтибит сылга оҥорбутум. Выставкаҕа көрдөрбүтүм. Бары выставкаҕа көхтөөхтүк кыттабыт. Бу буола массажнай диэн массаж. Атахха даҕаны, илиигэ да маннык гыныахха манна хайдах баарар, ким хайдах туһанарын. Элбэх манныктары оҥорбутум, дьоннор баран подарок. Кыргыттар бу туох дэйбиирэҥ оҥорон үөрэммиттэрэ. Халяпелери бу туох аныгылыы туох сапсыыка. Быыстапкаларга кыттабыт диигин дии. Аха, ханнык быыстапкаларга кыттыбытыккытый? Оттон лично выставка оҥорбутум бэйэм РДК-ҕа Центральный дом народного творчества. Онно сахалыы бары сон тиктиэппит. Ону мин бэйэм лично кыттыбытым. Бу бутуктарбынаан эҥин соммунаан, халадаайдарбынаан бары араас халадаайдардаахпыт. Мин уруккуттан оҕо эрдэхпиттэн общественнай туохха культура кыттабын. Хомустуубун оҕо эрдэхпиттэн, хомуска оонньуубун, кыралаан ыллыыбын. Ону манна сайыннарабын өссө бу кыргыттар биһигини үөрэтэллэр. Үҥкүүлүүбүт даже. Үҥкүүтүм ситэмиэ баар, хомус баар, кырыымпа баар. Хор народного хора сылдьабын. Сылдьабыт манна О, тэн сүрүн дьарыгын бу кылынан. Дьарыгым билигин бу кылынан. Сылгы тугунан наһаа дьарыктанабын. Арааһын барытын оҥоробун. Бу манна элбэх сэлээпилэр оҥорбутум. Ээ, туран көрүөххэ. Оҥорбуппут. Кыргыттар. Бу араана сляпелер. Бу оҥорбутум. Бу араана сляпелер оҥорбутум бу. Бу кылларбын, сиэллэрбин сылгы кутуругун туохтан булабын? Анна чамчаттаан, халыматтаан даже намтан булабын. Онно аймактардаахпын олор булаллар кыралаан. Атылаабын даҕаны кыралаан. Олох ыраахтан ыыттарар эбиккин дии. Ага, бу шляпа вообще вот такая. Урукку былыргы, да? Можно. Ага. Вот без волка. Оҕонньор бар оҥорбутум кэтэр мантан сөбүлээн. Ыһыахтарга наһаа көхтөөхтүк кыттабыт далбардар. Ага. Наһаа көхтөөхтүк кыттабыт. Сумочка бу. Сумочкараан тикпитим, ону маннараҕа букпун дии бу. Элээпэлэри доҕоттор баран оҥорбутум. Кыргыттар бар, бу далбардар бар сорохторуна. Кинилэр үөрэн аһатыллар эмиэ. Бу сибэккинэн киэргэллээх. Ааха. Бу бээлэр эмиэ оҥороллор бу талбаттар оҥоруктар. Кэтэн көрдөрөйм эрэ. Оо, үчүгэй баай. Ити курдук бары көхтөөхтүк Ленскэй куорат туоҕар кыттабыт. Түмсүүлэригэр араас концерттарга, аха, онно ол көхтөөхтүк кыттарбыт Туохчан саамай саастаах киһибит Ульяна Кононовна наһаа активнайдык кыттар. Иис кэҥин дьоҕурдаах үчүгэй. Бары кыһаллаһатыыбыт. Уонна даже үөрэннибит, билбэппитин биллибит даҕаны, ханна сыыһарбытын эҥин бары. Бу кэтэн олор таҥас бу бары бэйэбит тикпит таҥастарбытын кэтэн олоробут. Ульяна Коновна дьэ кэпсиэҕэ. Ата биһи харысхалбытын хайдах оҥорон саҕалыырбытын бастаан көрдөрүөххэ. Харысхалларбытын бастаан бу тимирдэрин тигэбит манна биэс харах гына бу курдук. Материалбытын бастаан бэлэмниибит төгүрүк гына. Материаллары кырыйан бэлэмниибит уонна бу туохтарын тимирдэрин тигэбит. Ол тигэн баран манна клейдиибит кытаанах буоларын курдук били ньалбайан хаалыан сөп дии. Ону клейдаан баран манна бурдук клейдиибит уонна петелькатын били петелькатын туктуубут. Ааха динникинэн. Бар тоҕо эрэ кистэлэҥнээххэ тиийин буолуо да, баҕар лайфхак диэххэ. Ол хайдах диэххэ Түргэнник оҥоһуллар эбэтэр тугунан кырыйаргытыгар да. Ото бу маннык түргэн оҥорорго бу төгүрүк үчүгэйэ. Квадрат оҥоро сатаабытым онно мин хайдара соҕус этэ. Төгүрүк ордубут. Төгүрүгүн булла эмиэ туох чеччилэрий билэ. Уһуктаах булла эмиэ туох чеччилэр да хайдаҕара былыргылар. Бу ньалбаҥнаабатын гына хортон кылан сылдьар кумааҕы. Хортон кылааһа бит. Эймэн тигиллибит хайыкка. Онтон кортуонну тигэбит бу курдук петелькатын. Аны маны туох Дьэ маны эрдэттэн бэлэмнэтэлии барытын. Таакульян конуна билин кэпсиэҕэ Аха, үтүө күнүнэн, Үтүө күнүнэн. Мин булана пенсия тахан барамын манна Урсан Суюнатов үлэлээбитим оҕолорго айылҕаны туохтаан Москванан иһин ону туох инники хардыыларга кыттыбыппыт. Аха, онтон булана пенсия тахан баран сиэннэрбин көрөн бараммын манна ыҥырбыттара. Кыргыттар анна кэлэммин үөрүүнэн кэлэммин урут оччо-бачча били оскуола үлэлиир буоламмын туохтаабат этим иистэммэт этим онтон ол иһинэ баҕарар этим иистэниэхпин Людмила Николаевна оҕолор кыргыттары үөрэтэрин көрөн ымсыыра сылдьар этим аха онтон булаана дьэ иистэмнэм аан бастаан бу таҥаспытын тикпиппит божетой платьелары онтон кэһиэччиктээх иһин хахалы эйгэни манна куоракка тарҕатарга Бу бэйэн тикпит таҥаһыҥ да? Бу бэйэм тикпитим Бу маны былыры маны ылы быһа тикпитим. Ой, наачыйди. Туран көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу маннык. Бу киис тириитэ, аха, уонна бу оҕуруотунан үшүдүк киэргэтэммин уруйда уруйдаан биэрбиттэрэ. Эргиэн иһин көрдөрүөххэ олохтолору. Бу хаһыаччыга ырбаахыта. Аха, ону таһынан биһиги туох бастаан туоҕу оҥорбуппут өссө һылгы туоҕун киэргэлин Туох чапараактары оҥорбуппут. Бу былырыын эмиэ иллэрээ сыл бу маны оҥорбуппут өр баҕайы эмиэ. Аха бу Бу наһаа үлэлээх. Үлэлээх баҕайы бастаан бу туоһун тим ойуутун оҥороллор онтон бу отделкаларын холбуугун онтон бу тимирин тигэҕин узорун аха онтон бу туохтарын кытыыларын оҥоробут аха онно кытыылаан биэрэбит Кыргыттар үксүлэрэ ол Галина Алексеевна оҥорбута. Эмиэ Чаппараагы, бу Чаппараагы куорат арааһынай бырааһынньыктара буоллулар даҕаны үһү түмсүүлэргэ кыттабыт. Тэрээһиннэргэ. Тэрээһиннэргэ уонна выставкаларга кыттабыт. Куруук ыһыах буоллун, туох буоллун. Ассамблея. Галина Алексеевна Чаппарактарда. Ити вышивка. Миэнэ буолбут тимирдээх. Уонна тугу арааһынай көстүүмнэрэ хас да платье тигинним. Үчүгэй баҕайы арааһынай куорат түмсүүтүгэр сылдьыбыт ким ассамблея араас омуктары кытта Дети Азии били былааҕы көссүүппүтүҥүн миинэ границатыгар баран уонна чэ арааһынай куорат ыһыахтарыгар иҥин бардыгар биһи ол хаха эйгэтин туохтаан тарҕатаммыт таҥаспытын куруук кэтэ сылдьабыт. Аха. Отон урут истэммэт этим диигин да уонна Урут истэммэт этим олох оҕуран иин тутарбын наһаа куттанар этим онтон хандара үчүгэй кыргыттарга ымсыырамын тигэн хаҕалаабытым. Онтон спокойно хайдах эрэ таханга бүтэн наһаа үөрбүтүм. Наһаа үчүгэй билин үйэтин тухары иистэммитэ, иистэнньэҥ идэлээх. Оннук курдук. Курдук. Харысхалбытыгар төннүөххэйин эн ханнык билигин тугун оҥорон эрэҕиний харысхалга? Харысхалга хан барда. Эн оҥорон испитиҥ баар этэ дии манна ханна? Аха бу бар. Аха бу бастаан эмиэ Галина Алексеевна кэпсээбитин курдук бастаан бу тимирин тигэбит онтон булааны бу Туоҕуну кытаатыннарарын тигэбит. Онтон буллааны бу кылын холбуубут. Аха. Биһи урут хаһы элбэҕи оҥорбуппут туохтарга. Уонна биһи били Совет ветеранов сылдьабыт. Онно эмиэ харысхаллары оҥороммут эмиэ ыыталаабыппыт. Хастааны туохтарга сылдьабыт. Уонна манна туох эби үөрэхтээһиммитигэр били отчуоттаар им буолалар онно бардыыр сыаната хамыппыт муодалары көрдөрөбүт таҥастарбыта хахалы таҥас арааһына темаҕа Ким тугу тиктений, ким бу кэмҥэ тугу оҥордонуй диэн. Аха бары холобур национальнай ырбаахы тиктэбит онтон кэһиэччиктээх платьелар тигибит уонна ким этэй били кэнники тиктибиппит буоха тиктибиппит бу кыргыттар кэтэн олороллор уонна ол тугу тикпиппит ким этэй куппай куппай тиктибиппит быйыл ону тиктибиппит онон уонна отчуокка юбилейга ону көрдөрө тахыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй диэ. Онон наһаа үчүгэй халайааччыларбар улахан махталы тиэрдэбин Александра. Аха уонна Лира Александровна биһиэхэ наһаа үчүгэй кырыйан тутан-хабан туоҕун консультациялаан биэрэр барытын. Ону киниэхэ кэлэммит оскуола олорбут үөрэнэбит. Наһаа үчүгэй диэбит да бочоттаах сынньалаҥҥа олорон бириэмэни туһалаахтык атаарар. Оннук туһалаахтык атаарабыт үчүгэй баай күммүт ону түргэммэтик ааһан хаалар бэйэбит ир туһалааҕы дьарыктанабыт. Оҕолорбутугар даҕаны, сиэннэрбитигэр даҕаны. Сиэннэрим манна сылдьыбыттара, үҥкүүгэ Александра сылдьыбыттара. Аха, уолум ола хомуска сылдьыбыта. Москваҕа баран өссө били индика хардыыга Москваҕа баран хомустаабыта дии. Кыратык, кыратык били уопсайга. Оннук, онон улахан махтал биһиэхэ руководитель салайааччыларбытыгар. Аха. Наһаа симэхтээх манна Любовь Николаевна баар биһиэхэ се. Аха, Кочнева. Любовь Николаевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эн харысхалыҥ бүтэн эрэр номнуо да? Мен харысхалбын бүтэрээри гынным аха. Бэйэм туспунан кэпсии түстэхпинэ пенсия тахсан бараммын үлэлээбитим, ол кэннэ оҕобун ситэри үөрэтэн бүтэрэн оҕобун оҕом быраас үөрэнэн бүтэн кэлэн манна куоракка үлэлии сылдьар. Ол кини кэлбитин устунан мин эмиэ куоракка кэлистэҕим дии. Куоракка кэлэн бараммын бу маннык саха туо түмсүүтэ баарын билэммин онно кэлбиппэр кыргыттар миигин ылбыттара. Бу кыргыттар бары үлэлии сылдьаллар этэ онно. Урут бэйэм олох отой биисэр игин диэни туппатах. Туппатаҕым. Эмиэ да. Олох хаһан да сыстыбатах устуукам. Түмсүү хайдах курдук киһини уларытадый? Да, онтон бу кэлэммин бу манна кыргыттар салайааччыларбыт Лира Александровна уонна Надежда Степановна Степанова туохтарыгар сылдьаммын көҕөһөн тураммын сылдьан үөрэнэн бэйэм улус үчүгэй диктигэр буолбутум билигин туох баарат таҥаһа дигэмин бу турбут таҥаһым бука барыта бэйэм тикпит туран көрдөрүөххэ эмиэкэ ары киэҥ сиргэ манна туруохха бу бэйэм тикпитим бу хаһан да иистэммэтэх киһи тикпэтэх иистэммэт этим Ото кыралаан урут, конечно, тигэр этим, но маннык таҥас иҥин тикпэт этим. Бу маннык иҥин вообще оҥорбот этибит. Бу билигин манныгы бу кылынан син оҥору иһин туохтаан көрдөнөн туран булан оҥоруохпутун сөп. Манна бу таҥаһын иистэннэҕин дебит Таҥаһым бүтүн. манна кылынан туттуу, манна се оҕуруонан тиһии. Бу бар бэйбэбититтэн көрсүһэммит үөрэнсэбит. Бу маннык. Ол оҥорбут туоҕум өссө тиһи таллар. Да, көрүөххэ. Тугу оҥорбуккун көрдөрүөххэ көрөөччүлэргэ. Бу уонна көрөөччүлэргэ көрдөрүөххэ. Бу бу маны прям хас алтай быһа оҥорбуппут. Алтай бу аҥаарды соҕуруулара гиннэрэ бу манна кырата сыаналаах Бу оҕуруолара туохтар бары таас оҕуруолар. Где-то сыанаҕа таһаардахха где-то кырата биэс уонча тыһыынча курдук буолар буолуо. Оннотон үлэтэ? Үлэтэ аһаа улус өр оҥоһуллар. Бу дьоннор оҥороллорун курдук бу мин эмиэ бастаан бу бу маннык харысхаллары простой харысхаллары оҥороммун оҥорон туохтарга иннэ покровтарга сылдьар этим. Покровтарга сылдьаммын бу маннык харысхаллары оҥорон биэртэлээбитим эмиэ олус элбэх. Бу маннык, маннык курдук аһааты. Бу бу көннөрү оҥоһуоттан. Бу бу эйэннэрэ дии? Наһаа тиминнэннэрэ дии бу маннык. Туоҕум баар этэ өссө. Оттон маннык туох туох уол отурар этэ оҥорбутум бэйэм материалым. Баран көрүөххэ эрэ ити интэриэһинэй ити туһунан кэпсиэххэ эмиэ көрөөччүлэргэ туох туохха аналлааҕый, тугунан оҥоһуллубутуй, матырыйаалын хайдах оҥоһуллубутуй көрдөрүөххэ эрэ. Маҥан кылынан оҥоһуллубута. Бу Өссө биирдэ? Маҥан кылынан оҥоһул ат кылынан оҥоһуллар. Бу буоллаҕына харысхал. Бу дэриэбинэ дьиэтигэр куорат дьиэтигэр оччо барбат, конечно. Бу дэриэбинэ дьиэтигэр буоллаҕына харысхал курдук хайыҥҥы дьиэлэргэ ааҥҥа ыйанар. Тоҕо куорат да дьиэтигэр барар буоллаа дии? Барара буолла. Хайдах баар дьиэҕэ барара? Вообще там хаха быһыытынан, конечно, да, куорат да дьиэтигэр барар ааҥҥа ыйыахпыт сөп, конечно. Быйыл туохтаан тураммын кыһыҥҥы сон тиктибитим. Сонум онно турар. Били наһаа үчүгэй таҥастардаах хоско диэ. Аа, таҥастардаах туохха. Маны хайдах оҥорбуккун кырдык? Бу маны буллаана бу манта сит туохтуугун хатаҕын хатан туохтаан манна отон урукку дьоннор туохтууллар бун билиҥҥи киһи буоллаа специально туохтилгэнэн маннык туохтуубут уонна бу маны буоллаана туохтуугун балайдиир курдук илитэ түһэн мыллыы түһэн маннык илиигинэн оҥороҕун Төһө өр оҥорбуккунуй? Бу улуһөр оҥоһуллубат. Дьэ наһаа туохтаатахха үс хас хонукка оҥоһуллар. Материала, материала барыта бэлэм буоллаҕына, сууллан хайаан барыта иннигэр толору турар буоллаҕына оҥоруохха сөп түргэнник. Эн маны дьиэҕэр ыйыыгын, ыйаан турараҕын. Оттон бу ситэ оҥоһулла илик бу манна мин өссө мас оҕуруо ыйыталыахпын баҕарабын ити. Ол кыайан көстүбэккэ сылдьар. Бу манна салыбырастар курдук да? Манна манан туохтаан эмиэ бу маннык иккардыларынан мас оҕуруо үчүгэй түһэртии түһүөхпүн баҕарабын. Уонна мин сиэннэрдээхпин, ол сиэннэрбин оттон бука барыларын саха туоҕунан таҥаһынан олус хаччыйабын. Барыларыгар тиги хатыбын хайа сатанарынан. Көмүс эбээ. Уонна оттон бу иһин кэбиһэрдэрин игин оҥоруоннан боллун, тугунан боллун барытын бэйэм оҥоробун. Элиэттэрин, иҥиннэрин бары киһи хас хас кыс сиэннээхпин биэс биэс улахан сиэннэрдээхпин ол ону барыларын таҥастаахтар да дэриэбинэҕэ олороллор уонна урут олох саха таҥаһа кэппэт буолуохтарына билигин бары үтүктүһэ-үтүктүһэ саха таҥаһа кэтэр буолбуттара. Наһаа үчүгэй диэ. Абыраатаҕын диэ абыраммыт оҕолор. Оттон да, конечно, үөрэллэр, туохтууллар. Ол иһин бу туохтар бар салайааччыларбар улахан махталбын тириэрдэбин. Лира Александровна уонна Надежда Степановнаҕа. Киирэн олоруохха, харысхалбытын ситэри оҥоруохха. Эн ханна кэллигиний? Мин харысхалбын бу манна кэллим бу билигин тугун тиийиэм. Түүтүн тиийиэм манна маннык. Онтон Сыһыаран биэрэҕин. кэннин онтон ааха онтон кэнни кэннин оҥоруом ситэри. Онтон номнуо бүтэр да. Уже почти бүтэр аха. Ким бүтэрэн эрэрий? Кимиэхэ бүтэрэн бүтэн эрэрий? Аха. Ээ, эн бүтэрдин диэ. Үтүө хассыарданан диэн. Аатыҥ солун ким диэний? Мин Галина Феофановна диэммин. Бу куруһуокка 15 сыл буолла сылдьыбыппыт. Халайааччыбыт Лира Александровна. Отон иистэнэбит игин. Мин эмиэ кылынан кыратык дьарыктанабын. Бу кыратык олбох оҥорбутум, тах элээппэ сытар. Уонна вышивкалыыбын, эмиэ уонна бисердиибит. Уонна бэйэбитигэр туохха буоха платье тиктибиппит бу. Туран көрдөрүөххэ эрэ, көрдөрүөххэ. Концертка кыттарбытыгар ураты түөстээх диэн да? Туох диэн аата? Бу буоха платьеҕа иннигэр били киэргэ курдук оҥорбут. Аа, ну олох ураты көстүүнү биэрэр дии. Хитэрэр. Эргийэн көрдөрүөххэ эрэ. Наһаа үчүгэй дии. Харысхалбытын көрдөрүөххэйин эрэ. Бүппүт харысхалы. Силигин сиппит. Бүтэрэбит, бу маны килейдиибит. Уонна кэннигэр эмиэ бу кожаннан килейдээтэхпит харысхалбыт бүтэр. Көрдөрүөххэ эрэ бу. Ой, бу манан килейдээн биэрэххэ Аха, килейдээн биэрэҕин да? Аха, килей ханнаны килейдэ. Люба, килей аҕана. Бу билигин килейдиир, килейдиир уонна кэннитигэр туттарар, оччоҕуна харысхалбыт бэлэм буолар. Бу курдук бочоттаах сынньалаҥҥа олороннор Далбар Хотун түмсүү кыттыылаахтара наһаа үчүгэй үтүө дьыаланан дьыаланы оҥороллор, дьарыктаналлар, оннотон илэн кэмнэрин туһалаахтык атаараллар буоллаа дии. Онон булаана баргытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни эһиэхэ махтанабыт. Ото күндү көрөөччүлэр, Сандал сааһы саха ханаалын кытта көрсүҥ. Көрсөххө диэри.